muaj sij hawm tuaj mus yuav khoom noj ces hnub no ces yuav tuaj mus yuav khoom noj na. Tsev teeb liab, tsev teeb liab ces npaj peb yuav khoom noj. Tej zaum nyab tab laj nyob tsis deb no xwb, tej zaum nyab li ob peb nas this txog los. Mus qhov no rau tod ces lawv phab laug ntawm teeb liab, lawv phab laug teeb liab no na, mus tom tab laj SF Supermarket na. Coj kuv tus tub thiab peb tuaj mus tab laj yuav khoom noj. Hauv tsev tsis muaj dab tsi noj lawm ces yuav tuaj mus yuav khoom noj. Khoom mas tseem muaj tab sis yam yus los yuav tsis muaj lawm. Nres teeb liab, tsis nres teeb liab mas plua, peb nyob teb chaws no tsis xav mas thiab kes yuav tau nres teeb liab hos. Ua tab sis kuv los txog Thaib teb Nplog teb mas cas zoo nkaus txawm muaj teeb liab los zoo nkaus tsis muaj teeb liab los puas yog los? Nim no seb kuv tsis paub lawv puas tau hloov lawv zov tsai tab sis ua ob peb xyoo tag los no kuv los tau Nplog teb Thaib teb no zoo nkaus Thaib teb kuv yeej pom pom lawv nres teeb liab thiab. Tab sis mas cas nkaus kuv los kuv ntshai hla kev na. Cov Hmoob Meskas los teb chaws no los no los txog Nplog teb Thaib teb no tsis paub hla kev os. Kuv tus kheej kiag tsis paub hla kev lawm, kuv ntshai hla kev vim tias mas tau los xwb mas tau yuav tsum yog ze ze kiag lawm mas tau thiaj kam zam kuv xwb. Ho yog tias los deb deb pem los ces kuv ntshai tsam kuv mus ces nws ho los muab kuv nrau no ces kuv ntshai hla kev. Lawv yuav tsum muaj tus coj kuv hla kev mas kuv thiaj kam hla kev. Yuav tsam yus ho ntshai ua luaj na. Ho ib yam nyob peb teb chaws no mas yus tsis tau kheev hla kev li ntawd dua na. Ces yuav tsum yog tias nws muaj qhov tias ua tus tib neeg hla kev ces peb mam hla kev no. Ho nyob tid ces nws tsis muaj ntawd ces yus tsis tau los dua, tsis tau los ntsib tej yam li ntawd ces thawj thawj zaug los xwb ces yus tsis paub hla kev ces yuav tsum yog lawv coj yus mus tias mus mas yus thiaj kam mus, ho yog tias yuav kom yus mus no ces yus ntshai hla kev, yus ntshai me tsam mas tau lawv los muab yus nrau no. Ces yog koj pom los li tus niam tais no, peb yuav tsum nres mas nws thiaj mam kam hla os. Ho nyob tim Thaib mas tsheb tseem los los tsis li hla lawm no lawm. Ces kuv qhov ntawd qhov tias yus ntshai ntshai hla. No txog tab laj na. Kuv tus thaub na, tus no kuv tus me tub no las, koj tuaj tsi? Kuv tuaj tab laj no mas. Tab tom npaj mus tab laj tam sim no na. Yuav tuaj mus yuav khoom noj, yuav tuaj mus nrhiav chaw tsau plab xyov cas mas. Yog ntiaj teb no ntuj, tsis muaj ib hnub twg uas peb yuav hais tias txhob noj li na. Yog nkaus tseg tsis tau txoj kev noj li na. Kuv ob tug txiv tub ntawd tab tom pais nrhiav laub na. Nrhiav txhua lub vib thi, saib tus noj hla kev. Tsis muaj tsheb los yuav tsum saib tsheb coj mus hla. Yuav tau xyaum hla kev, nyob tim Thaib tim Nplog thiaj paub hla. Kuv ntshai hla kev Thaib teb Nplog teb os. Tab sis mas nyob teb chaws no ces tsis txhawj. Tsuas tias yus tsis tau nyob tid ces yus tsis tau paub, tab sis mus nyob mus mus kam ces paub. Ib ntus no kuv pais ob peb zaug tid no, kuv kuj paub hla kev thiab. No na, tab tom tuaj tom tab laj no. No ne, yog peb lub laub na, pom no no na, tib pluag xwb na. Yuav tsis tsawg mus noj, yuav yus ntxwm mus ci noj, yuav qhob noom me yuav noj, yuav cov no me yuav noj thiab. Ub, kuj tseem muaj lub sib sim thiab. Ces yuav pluag qhov piaj no, peb yuav qhob noom thiab yuav cov no xwb twb tag, yuav tag ib puas os. Na, tuaj soj qhov cov no xwb na. Tus no kuv tus tub na, tag nrho cov qhob noom no na. No le, you want candy? Noj qhob noom no tsav no yam na. Tus twg tso tus no ces yeej tsis dim li na, tsis dim qhov khaws qhob noom na. Ces mus tab laj tag lawm ces yuav pais yuav lub taub hau ntsuab ntsuab na. Tuaj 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 tab laj ces tsaus ntuj na, ces yuav mus nkag ntawm lub taub hau ntsuab ntsuab na. Yog nkaus ib vij no yog nkaus tsis nkag taub hau ntsuab peb plaub lwm mas yog nkaus nyob tsis taus na. Kuv xav tias ua peb tis os, los koj txiv, tej zaum peb tis lub taub hau ntsuab ntsuab ntawd, kuv mam sau nej tias taub hau ntsuab ntsuab ntawd yog dab tsi os. Yuav txog lub taub hau ntsuab ntsuab lawm lauj. Yuav txog lub taub hau ntsuab ntsuab na. Lub taub hau ntsuab ntsuab ces yog tus poj niam tim no tiag. Tus poj niam no lub taub hau ntsuab ntsuab na. Lub no peb hu ua Starbucks na. Starbucks. Los taub hau ntsuab ntsuab ces los yuav cov no xwb. Los yuav cov dej qab zib. Rau kuv twb qhib qhib. Qhov no yog dragon drink, ho no yog pineapple, ok. Ces tshuav ib lub ntxiv. Los taub hau ntsuab ntsuab ces los yuav tom no haus na. Yog tus poj niam no. Na, lub no na, tus poj niam no yog tus poj niam no. Peb hu ua taub hau ntsuab ntsuab, Meskas hu ua Starbucks na. Koj txiv siv koj poom sab. Qab li cas xwb? Qab li strawberry. Qab li strawberry os. Cov no hu pink drink. Pink drink, tab sis koj saj qab strawberry, koj qhia peb hom vim cas nej ho nyiam tuaj haus Starbucks? Vim li lawv ua huv dua thiab lawv ua zoo zoo. Ib vij no nej tau haus tsawg lwm diam los tam no? Ib vij no tsawg tshaj plaws haus peb lwm. Ntau tshaj plaws tsib lwm. Ib poom ko raug nqi li cas qhia rau cov phooj ywg os. Ib poom no yav tas los mas 5 dos tab sis tam sim no tej zaum ze ze 6 dos na. Ua, vim yog ib vij no nej tseem haus peb lwm plaub lwm thiab. Tag no nej tsev neeg no yuav ib lwm haus tsawg poom no? Tej thaum kuj ob poom, tej thaum kuj peb, tej thaum kuj plaub poom tsib poom. Thiab yam dab tsi koj nyiam order tshaj plaws ntawm lub lab no? Yam nyiam tshaj plaws dragon drink na. Yog nkaus kuv ntso tau mas yam koj nyiam no order tshaj plaws mas yog dej dawb sav. Tau dej dawb. Qhov no koj tuaj nyob koj order cov dej dawb, tsam koj tsis yuav los koj los hais lawv tias koj xav tau ib poom dej dawb no xwb ces lawv muab kiag ib poom dej dawb loj kiag li no rau yus haus dawb dawb do do xwb na, tsis qhia ib xu na. Zoo tshaj plaws li teb chaws Amelikas no. Saib na, tus ciaj ntawd me dhau lawm, pais nrhiav tus loj zog rau. Saib luag rho. Ua, koj mas tsua haib mus no koj txiv. Tsam no nrov nrov txeg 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 ntawd. Tsis tau tig, koj mus ua cas koj mas tsua ntsis hlau loj mus koj. Tsis tau tig rau koj. Ua haib mus koj. Koj yog tus neeg lav kiag, koj thiaj raug tsua ntsis hlau no. Twb yuav tawm los? Tsis xyov, twb yuav rho los, yuav rho los lawm. Mas mam ua, mas mam ua, twb yuav tawm los na. Maj mam twb yuav tawm los lawm. Nrov nrov twb. Ua cas tsis dog dig li os. Ua, koj dawj tus ko xwb ntev kawg li. Twb yuav tau, paj nrov nrov lauj. Ua cas tus ntsia hlau ko yuav mus dawj nyuaj tag mus ko. Qaij, ntsia qaij. Yuav tau, yuav tau. Koj sim nyom sab puag saud los ho. Koj twb nyom hauv no lawm, sis koj nyom sab saud. Nyom sab saud. Ha? Tsav kuv zoo, zoo peb raug kuv lawm, peb xoj kuv. Koj saib luag nyuaj tas tas, pab tawv tawv, koj lub plab log pib me. Muab cov kua. Tsho tawm plaws na, tsis npaj ntsaws na. Twb yuav tau. Ua, ntsia hlau loj mus koj ntev mus koj ntag. Puas vwj os koj txiv? Tej nws pais ntsaum. Ua, koj saib, muab los no. Ua, sim neej no ntuj, leej twg mus cuab ntsia hlau mus no los koj la. Nej saib seb. No yeej tsis muaj neeg cuab ho, thiaj ntsia tau heev mus koj la. Saib, koj muab tus ntawd ntsaws ntawd rau hauv na, ntsaws kiag mus rau hauv ntawd. Zog tag, zog tag. Saib, tsuas tau muab tus ntawd coj mus tshum kom lub qhov loj zog. Nws tos los tsis txaus cov kom loj zog thiab. Tos los tsis txaus cov muab tshum kom lub qhov loj zog os. Es mam li ntxig tus ntawd tso. Nej cov lus Hmoob no hais tau haib dhau. Saib na, tus no tus mag cuab, ntshe thaum loj mus no. Ua, lawv tsam hlub kuv plab log seb luaj na. Ua, tsam tau hlub tag mus no. Puas yog lub qhov los koj txiv? Ua, zog ntaug tag li os lawv, tsam pab hlub loj li os. Twb mag nkaus los tseem tshum lub qhov loj ntxiv thiab. Nej pom ua zog sab tag li thiab na. Tsis sij hawm ntawd tag mus no. Ua, yog koj pais tom lab ntse ntshe ntxim lab nrov tag ib qho ko li cas? Tom lab ces yus tsis xav, 20 dollar peb caug. Ua li ko ces kuv mus tom lab ua los. Tsaus ntuj. Hais li ko ces yog lawm. Twb yog nej tsheb tsav. Tsis muaj tsheb tsav tag kis, nej tsheb tsav thiaj ua siab tag na. Tsam thaij tus ntsiab hlau no nej saib na. Ntsiab hlau loj yom. Loj mus no mus, rov qab muab ntxig hauv dua. Ntsiab hlau me zog. Rov qab muab ntxig rau hauv dua. Koj tus ntsiab hlau koj nkhaus. Tsam koj nkaug tsis nkag lub qhov. Nkhaus tod. Es tsam muag ntshe koj tsam koj nkaug tsis ncaj lub qhov. Es tsam koj nkaug ncaj lub qhov tshiab. Ua, ua nyuaj mus ko yuav cas os. Tag kis ntshe koj plab log tsheb ko mus tsis taus os. Yog tias ncaj lub qhov no kuv xav tej zaum mus kiag os. Tej zaum koj tshum tsis ncaj lub qhov os. Sim sij hawm ntev tas. Nyuaj dhau koj txiv. Saib lub sim sij hawm ua haib mus cas lawm. Sab ces so koj mus nij dej hauv na. Ntshe tau muab ntsaj kom lub log tawm los thiaj zoo nkauj. Koj ntsaj lub log tawm los tsis zoo nkauj vim tias nws ib pliag thaum koj nkaug ces lub log nws kiv. Koj twb tuav. Kuv muab zog tuav. Cov no nyuaj lauj. Kuv xav tias yog ntsaj lub qhov no kuv xav tej zaum nws mus los. Koj txiv. No, tsam no luag tab tom tsij tus hlau nkaug mus nkaug los lub qhov ntawd loj zog na. Saib, yuav tsum tau ua nkaug mus nkaug los ua no kom lub qhov ntawd nws loj loj, ces thaum koj mam tag ces nws thiaj yooj yim. Saib, nws qhia nej ua. Saib, saib na, saib na, nws nkaug ntawd tau na. Saib, saib na, saib na, tsis tshwm ib leeg ob leeg na. Tsab rau no. Tsis vawj mus tes os. Tau teeb, tau teeb. Ob txhais tes. Ob leeg sib pab ua. Kuv ib tshoo tsauj. Tam no plab loj qis rau hauv. Tam no plab loj qis rau hauv. Xub pab pab. Tam no xub pab pab. Ua qhov no tau peb plaub tsag nas this no. Tam no siv tau pab. Tam no luag siv tau pab. Siv tau pab. Koj lam qis kawg. Koj lam qis kawg. Lam qis kawg koj. Lawv tsuab ntsia tawm ntsaj koj kawg. Peb kuv ua lub muab aib mas kuv tsis muab chaw tus aib los nplua ub no tsis nplua, kuv txawj tuav lub lo kub txawj pais rau kuv, koj sab tej tsis muaj chaw tsis ko taw, thaub tsis pais. Lawm li no xwb tiag. Sab plaws thiab, ua zog tag ntaug tag li os. Ces tshuav qhov no xwb tiag. Muab tus tshais na, muab tus tshais coj los tshob na. Koj tsis tshob, muab tus tshais no tuaj hlais tawm na. Ces xub pab pab no thiab, ces hlais tawm. Ces tiav li no xwb tiag. Ces taaj tsheb ces taaj li no xwb tiag. Tsuab ntsia tawm ntsaj koj thaum thaub, ua koj mag ib qho hauj lwm ua thiab lauj. Ces ua ntawd xwb os, peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Tias lauj, zoo cas xwb, pom sab thiab. Ua tes to tas thiab. Pom sab thiab. Sab kawg nkaus li yog. Tau lauj, ces tiav li no xwb tiag. Peb plab loj mus kiag rau hauv lauj. Ces xub, muab lub no coj los xub pab pab ces peb tiav li no xwb na. Ua ntawd peb mam li sib ntsib dua lwm zaus na. Hmo no yog ib hmo zoo na. Mus taj laj los los, cas rov qab los mag nrhiav ib qho hauj lwm ua thiab. Xov tsheb tseem mag to tag thiab, mag ntsia thawv. Ces ua ntawd peb mam li sib ntsib dua na.